tidak nyala. Oke, kita coba cek. Kemungkinan apakah dia putus. Nah, ini ada bautnya, kita lepas, kita bongkar ya. Kendor, lampunya kendor ini. Lampunya? Iya, ini kendor. Ini lampunya kendor ya. Oke, kita pasang lagi. Oke, coba kita pasang. Mudah-mudahan hanya kendor. Ini lampunya pakai LED. Potnya ini. Cekuin katanya.
kita coba. Bener. Nih Mbak, nyala ya. Iya kan? Ya. Oh iya. Oke. Lihat ya. Oke. Kulkas sudah jadi. Masalahnya hanya di lampu. Oke.